lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo, kas tamatan kadagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Adelfa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang nangruna unay dito'y programam alagip ti napalabas. No bilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Adelfa. Saan ko apudpud no anagan? Ngam tinak ibingla ita ket pudno apakasaritaan ti biag ko. Miss F, may saak a single mom. May saak kadagiti ina a lumablaban para iti masakbayan ti anak na. Iti kinaad-ado ti parikot a nagdaldalanan ken insang sangitak, ti amok ket awanen lugar ni ayat ditoy pusok. Banag a nagbidutak. Ngamin, dimteng ti lalaki ajak pulos in pagarop. Saan a pinilit ngem inaklon ti mismo a pusok. Maysa a single dad. Rugyak nga rudan ti agsalaysan. Hello, Insan. Nakaawag ka mat? Wan Insan, kasano? Makarawar ka kadiinton bigat? Kumpurmi, Insan. Kita gumagata karumar. Hay sus, gagatam ngamin Sigurado nga ag-enjoy ka ija Insan. Ado ti maam-amom ijay. Ado ti padatamat lang nga OFW. Ay na, Insan. Amangan no maopi aktulaang ijay. Narigatan. Kan may sa nakababain. Naimbag kumamot no adam amok ijay. Isu nga rod amabanta tapno mabanta makiam-amo kadakwada. Anya nga dyan mo. Amangan no ijay mo madden amasarakan ni Mr. Right. Anya? Sika talaga, Carol. Mabanta amapan, Insan. Nala, kita ito nga rod, Insan. Depende timud ko. Saan mo lang akitaan, Insan? Aramidem. Anya? Dakkel apas kanda dya, Insan. Siguradong ag-enjoy ka kung naktumad. Kasano ko mama siguradong dayta, Insan. Ay, basta. Urayan kang urayan. Agkita tanton, ija Insan. Kita ito, Insan. Hala na ito'y. Killjoy ka mat. Wan ko nam ngaminan Di kan tupulos agbabawi a sumurot kanya. Promise. Ay, sige man laengan. Tapno di mumut ko na. Amangan kit din gumura ka kanyak no di ka pagustuhan. Ay talaga agumura aken ka no di ka umayinsan. Awanan ti kasinsin kung agnagan iti Adelfa no di ka umay. Anya? Alawanan, umayak nga umay kasinsin. Nakasukat kamot ka anakan. Wanang ti. Rumor ka kadi? Di mo't day off mo ita? Wan, day off ko ita anti. Angam rumwarak. Sarakak dagiti sigo da barkadak. Anniversary ka ti may sa agrupo dagiti OFW ita. Iso ti atendaran mi. Mayat nga rud Aging gaitan niyo oras ngay nga tati programa. Day tati jak amo anti. Angam kasalakunadam at nga amangan no aging gainton rabi iday jay. Nang runa ket Domingo ita. Ado ti naka day off at trabahador. Kasta? Wanang ti. Mapantayo awan papanan nyo. O sige, sumaruno akto. Bareng malpas ko adagos tinaka-schedule nga aramidag ita. O sige anti. Awagan dakto no makaumay kayo. Tas sukuran kayo. Sige ka anakan. Kita tadi ka manen mapasubo nga ginom. Ha? Wanang ti. Di nakpakadanagan. Kabaalak mat ti bagik. Ken may sa amok mat ti turturungag. Sana kas ide amapukpukawak. Sa bagay. Nala, enjoy ka anakan.
Sumaruno akto intun malpasak iti opisina. Nagadumot gayam ti tao insan. Nakababain. Okat, anya kumaita. Tao tamot akas kadakwada. Anya ngay kumati pagbainam. Ala, umay kakit din ta dumanon ta iti ayanda insan. Saanan insan? Nagado ti tao. Talaga nga adu ti tao ngamin, danda ni amin nga OFWs kat adda ditoy. Adda ka dita at taga Benguet, taga La Union, taga Pangasinan, taga Nueva Vizcaya, Kalinga, Abra, kan aminan. Naglalaok a lugar tinagapgapuan dagita insan. Naimbag welcome tay ti dayta apasken insan. Katuan, apay kid din asaan. Welcome amin nga OFW ditoy kunakmanan. Isung awan nga rodrombang apagdanagam. Ala, umay kan ta dumanon ta iti ayanda. Mangkita ta iti mabalinta apagtugawan. Sigurado nga adu ti mabuya. Nakita kat iti Facebook ti program nga insagana da. Talaga gayam nga do ti OFW ditoy. Aywan talaga nga adu insan. Adapay kanukat bisita da nagapoy ti Pilipinas. Kasta aya? Wen, isung umay kan, darasang. Hi, miss. Ha? Ay, siya ka diti kasarsaritam, sir? Wen, ngam di nakawagan iti sir, ta sa anak mo ta maestro. Manong ko namlatan no iso. Ah? Oliver gayam tinagan ko. Si Kangay. Ay, kwa? Siya mo't ni Adelfa, sir. Ay, Manong. Kasla ita ka lang nga makita Kabarbaro ka kanila ang ditoy. Wano talaga nga ita ka lang nga imatendar iti dayto apaskan. Parehas, Manong. Ah, okay. No kasta, madama pa ilang nga ti panagadjas mo. Saan nga nakas ije Pilipinas nga agtrabaho ka lang no kay kayat mo. No ditoy, talaga atudo kayod. Un nga rod, Manong. Sana bale, may ruwam kan tumot lang. Talaga kasta, anyangay nga ron. Masapol nga umadayo tayo nga agtrabaho para karagiti ipatpateg tayo iti biyag. Husto ka, Manong Oliver. Di ka agbabain ha? Ipagpabalay mo. Adu ti makankan mainom ijay. Umay ka, tamapan tamangala. Wano, kayat mo, tayalan ka. Sige lang, Manong. Nabsugak pa ngamin. Kastoy kami dito itunggal aldaw ti Domingo. Adu ti tao ita, taada celebraran tayo nga anniversary ti may sa agrupo. Iso nga damot lang na isagana a program. Ket agpabuya dagiti kakadwa tayo nga OFW, manipod ka dagiti agduduma a tribo. Ah, kastagayam. Wan, umay ka, tamapan ta ijay. Iyam amu ka karagiti daduma a miyembro ti grupo. Iti kasta, manayunan ti amamom dito eh. Kat, kumusta nga itinatindara mapaskan, Oliver? Adumot lang ka di tinapan. Okay lang matanti. Wan, adu ti matendar. Nasaya at matngarod ano kasta. Sayang, tadyak mo't nakapan. Adu ngamin tinas asikasok. Wan nga rod Gistay may sa kayo mat siguro anak isalsala no nakapan kayo, ante. Wen kumaa, sayang ngagpayso. Sana bali tadanto pa'y mat sumaruno, ante. Wen matkit di Adumot dagiti barbaro ang miyembro wenno kasmet lang iti sigod. At damat dagiti kabarbaro nga imatendar. Kabarbaro dalang kano nga min dito kas OFW. Nanayunan man nga ruden ati Pilipino ken Pilipina ditoy. Wan ante. Anya ngay nga road kat kasapulan mo ti umadayong agtrabaho para iti masakbayan ti pamilya. Nako namon, ante. Masapol at talaga ti atidog a panaganos kan kirod ti pakinakam amang saranget karagi ti panubok adumteng. Ne, adda umuawag iti messenger ko Kitaag man. Ne, nimot Manong Oliver. Ay, sungbatak. Hello? Hello, Adelfa. Makadisturbo ka dikan ka? Saan mo't kit di Manong? Okay lang, ta oras mo't ti panaginanak. Nalpasen ti trabaho.
Napintas nga rin ti timing ko ano kasta. Launay amanong. Talaga nalaing ka tumayming. Wala. Talaga nga minalay tati paglayngak, ading ko. Mayat nga rod amanong. Aywan gayam. Mabalin ka kadi nga awisan intong day off mo? Ha? Sa dino ko mamanong. Agsarak tayo kimay sa park. Isend kuntukin ka ti address. Kaya't ka nga mina makasarsarita. O sige. Awan pari ko titi day tamanong. Awan mo't kit diti papanak intong day off ko. Agyama na ka, Delfa. Medyo maboring at namin. Iso kayat ko matirumwar. Okay. Isen mo tulat nga rodin ti address sa pagkitaan ta. Tabirukak to, manong. Oh, Carol. Apay manon nakasta tilangan. Kasla ka lamang sursurdo. Sa bali at talaga mo't no in love ti may sa atawan niya. Apay, asino tidakdakamatem nga in love insan? Ay kadyam mo ka insan. Asino pa'y kumangay? Asino nga rod? Aramidon nakmanon amamadto ako na akong, Carol. Sika! Anya? Oy. Agayan ayat kayo ka din, iti dayjay nga Oliver, ha? Anya? Anong agayan ayat ka dyan mat ni bagbagam? Kat no saan mat nga gararam kanya? Oh, di nga. Saan nga rod? Oho, kat no damag kung ar-arman na ka. Di mon ilibak, insan. Maawatan kamat kat no bilang. Kan may sa, single kamat. Isungawan nga rodakas na. Anya? Sang kadamag nakakanukat ngamin, dayjay nga Oliver. Anya? Asino man ang ayat tinang ipadamag iti daytakan ka insan? Ay, basta. Ada nang i-report kanya, insan. Pues, wrong info tinakadanon kan ka insan. Oho, jay kadila ang putno ti ibagam insan. Maamwak tumatla ang oray puputam ti kuna. Anya? At dayta ka man na ako na Carol. Dagulit ka mo't anya. Saan nga ron nga gar-aram ni Manong Oliver kanya? We, di nga. Nalabit, anain kabsatan laang tirik na di tao. Isu adi mo ka din ik-ik ka niti kay papanan. Di ka na yun na panagsinsin narak mi. Nasingpot ni Oliver. Nagagat, kan madlaw ana respeto. Adu dagiti banag a pagparihasan mi. Kas kumakadagiti pag-aayat mi nga aramiden tunggal day of mi. Dagiti paborito mi amakmakan. Tipan nakapaay mi kan ayat. Kang runaan ti amin, ti kinaadan anak mi. Mariknak amayas asidagan tiriknak kan kuana. Nagbalin kamin ak close. Ibaga na dagiti parikot na kanyak. Kastakmat kan kuana. Nalagaan tirik na tunggal may sakada kami, no agsarsarak kami. Nang runa no kasjay ng agsarsarita kami. Ay, ayat ka din da ito'y. Dahito yung kadi amin ng tiipawit mo, Manong Oliver? Wala ni. Agpirma ka nga rod dito eh. Ano ita? Nalpasan natin ko. Dahito yung pay. Ay, ang dapat gayam. Sige. Ato yung ti resibo, Manong. Agyaman na, Klani. Awan anyaman na. Kumusta ngay matan ti anak mo, Manong? Kaasi ti Diyos. Okay lang, man. Ninanang ti mangay ayawan ken kuana. Tadakat nga ron diti adayo. Balasang siguro na niya. Nabayagan ajak nakita kat. Ay una, nataytayag pa yan ngamsyak. Pakumusta am tuman, Manong? Kat una, makadanon tibilin mo, ading ko. Ayun gayam, pudno ka di tinadamag ko, Manong Oliver? Nga anya? Adda ka nung mat Pilipina asab-sabungam. Anya? Talaga ang naglapayag ti daga. Agasam man ta nakadanon ken ka adagos.
Ay, kat amo matan no nadamag ti maysa, sigurado nga agwarasan dayta. Dayta, kat nga rodading ko. Good luck lalaingam tapno makaasawa ka matan. Tani, narigat ti agmay maysa manong. Ha? Nasaysaya at matlaang no ada ka inagaw mo iti ulas tunggal rabi manong. Anya? Talaga nga da pagpadpadaan ti sitwasyon ta, Oliver. Nang ro na dagiti anak ta anabati di Pilipinas. Wan nga ron. Anya nga tano, padasan ta. Padasan ti, anya? Ti sumra kiti may sa relasyon. Total, balasang ka man. Awan mo't sabit mo, kasta akmat. Awan mo't makuna sabit ko, tabaro akmat. Ha? Anak laeng ti adda kadata. Ngam nawayata mat. Tagbada damat asan anak ki asawa. Kat, kasano no saan gayam ada tatag kagasat? Kasanungay mat, no talaga adata tinaituding para iti tunggal maysa. Oliver, Ay ayatan ka, Adelfa. Amok nga damatrik nam kanyak. Sapay ko ma, ta di mo laptan ti bagin. Paguston ta kumanag itirik nata. kuha? Bayam ta panunutok pa aning bagday ta, Oliver. Numabalbalin. Diyak nga minan kayat ti maylawaan manan. Iso asapay kuma, tamaawatan na. Di mo kuma tagidaksen, no pakibiyagan ka kaanakan. Ha? Ti love life mo, ti kayat ko asawan. Anya ti kayat yu asawan, am ti Betty. Kas na ko nami didamo, agpada kayo kini Adelfa, nga adda na palabas na. Katagpada kayo matla nga addan bagahe, wano obligasyon na. Ti anak yu ti kayat ko asawan. Kasta nga rod, ante. Panagkuna kat nasaysaya at laengan, nuput din nyo tanyaman a relasyon nyo. Sakbay nga mununag pay dayta. Ha? Oliver, awan tinasaya at nga itden ti panakirelasyon mo, iti padam a single parent. Ante. Sigurado amarigatan kayong tungagadjust. Saan laeng kuma adagiti bagbagiyo ti panunuten nyo? Ante. Panunutin nyo mo't kumatirik na dagiti anak yo. Panunutin nyo kuma tagbali na reaksyon da. Saan laeng at ibukod yo apagragsakan ti pampanunutin yo. Ante. Agpanunot kayo pa'y kuma iti maminribo, sakbay ngagplano kayo. Taamangan no iti udi na, kat tilmunin yun to dagiti bukod yo alwa. Ti relasyon a binukalmi ka ni Oliver kat saan a perpekto. Ngem pudpudno. Napnuan iti ayat, rigat ken sakripisyo. Kat aging gaita, itultuloy milat ta ti lumablaban. Kat iti tunggal laban mi, wano panakidaksang gasat mi itinagan ni ayat, kabayatan ti kaadami dito'y balasiw taaw, dagiti anak mi ti inspirasyon mi. Dua a puso anay kalang a pinagsabat ti panawen tapno mangbukal manen iti baro a pamilya. Saan kami man a kompleto iti imatang ti kaadwan, ngem napnuan iti ayat ken sakripisyo. Saan mi nga mo nuan niya ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw, ngem may salaeng ti sigurado. Saan kaminto a sumuko, wano maawanan iti namnama, ngamin, saan laeng met a maipapanday toy iti ayan-ayat mi adwa, no di ket para iti masakbayan dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Adelfa. Ken ka pagayam Adelfa. Pudno nga awan ti makaibaga iti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Ngem no pagtalinaedan nyo ti ayat ken panagtalek iti nagbaetan nyo,
mamatiak nga agtultuloy ti relasyon a rinugyan nyo para itinapinpintas a masakbayan ti buklan yun to a pamilya. Kang runaan iti amin, diyo liplipatan ti kumararag iti Diyos a namarswa. Dawatan nyo ti panarabay na iti amin nga aramidan kan plano yo iti biyag. Alakastan pagayam Adelfa, ket pagyamanak tiing kapanagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Kate, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Kate. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay to'y padas ko may papan ken ayat. Adda idi kinaubingak iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaruba ken kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta awan metlaeng ti amamuna tapno makastrek kumaadagos iti serbisyo. Gapu iti dayta siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong kenkwana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kat, kumusta? Rinugyam ka din nga inlakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga itsuraam. Kwa ngamin, Kate. Apay, adda ka di parikot? Ibagam ang mga no adda maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga no dati amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may ibaga no mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa'y ngamin, kan pagkaan kumatan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kung ti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa tinong iti pangalaam, Kate? Basta, siya kung ti makaam mo, Jordan. Oh, dagituyin dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Day talaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaangan tadda ka amang tultulong kanya. Noawan ka laang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaanak. Tapno matulungan ka. No bilang ta makastrakak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Oh, apay so? Wen, ikarikday takan ka.
Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastre ka kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo, kan sakripisyong kanya. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastre kan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isunton ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na amabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na ko nakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka met. Rumwarak Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay? Mapan kami gumatang kadagiti usaran ng ag-training. Isunsamot ng di papapanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagnam. Uston, Papa. Pangaasiyo. Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw dawatek kada kayo, ha? Pangaasiyo. Takasarita yu ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kuntaken no at dapay ijay ti amamok iha. Please, Papa. Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate iha. Oh, Papa, si Mangput kayo matgaya man. Wen, mayat mati isa ma'am dita. Apay, asino ti katetex mo? Ay, ko Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kadno ti amok, kad bawal mati cellphone ni training center. Wan, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang ti makitex. Ang mga namakatumpong iti strikto nga opisyal, kat matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa, naannadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti anya, Belinda. Mangnamnaman samot unay di anak takin ni Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrakt no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti Jaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abaket, basta di taliwaya na palagipan di anak ta. Iti kasta, saan una amang namnamakin ni Jordan, narigatan. Ay, anyamot din. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan mat din mauray ko at text manipod ki ni Jordan. Idida mo, ikarkarigatan namat ngay liblibas ti ang text kan umawag kanyak. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag-text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan mat din. Nihay, wano hello, kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron.
Amangan kit dino natiliwan da iti unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matiar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumatlaang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Sika magayam, Kate balasang ko. Dumanon ka at tugaw ka. Agyaman na kanti. Adda ginatang ko a pizza para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman na balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumo laangan ati mirinda antayaw. Adama danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man, Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danom dagita. Isu a talaga anaraman. Ayun gayam, imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samot akal man di imawagan na balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuman. Ay. Inawagan na kamutlaan ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anagsarita. Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti da apawayway kada kwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, Auntie? Di namot ngaminan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan balasang ko. Sige, taumayak tumat, Auntie. Wen agkukuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ito'y taamangan numatiliwanak pa'y. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasapa akpay amapan iji opisina inton bikat. Sigurado anapundwanak manen iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman ak nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Hi, Jordan. Happy graduation. Kate? Wen, iso ti kaduak anak ko. Saan ngamin anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman ak, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo ngayon luto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon me anak ko. Iso ti nangisaga na amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyon. Utang ko ken kati amin. Kat kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitakan ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita kat nakagraduar kan. Natungpal met laangan ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga rod. Hi, Jordan. Happy graduation. Sabong parakan ka. Wow! Agyaman ak, Roxanne. Kung naklakid din, di ka makaumay. Mabalin ayamot ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Ha? Nobiak. Anyan. Ha?
Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti ibagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasamak kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman ang mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumat iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang aruden tinaiaw-awan. Daytuyon ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa'y laang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian nag-training. Kaditata nakagraduaren. Naitsapwera matan ti anak ta. Wan nga rod awanan pa inmat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol dyan nagtabakad. Ngamin, nang namnama iti awan. Kan maysa, saan damit nga gayan ayat kini Jordan. Iso lang ba't ngamin ti kumamkamat iti day kaya lalaki. Ay, Fernando. Kaasi mo ti anak ta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apama na makagraduar na niya lalaki. Ngaman yan, tadamat kaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti daychay a Roxanne. Naka-uniform da adwa. No kasta. Pulis mat lang ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. No kasta. Natulag gayaman ti kalay sana. Umininom ka manan, Kate? Basit lang man, papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam iti ayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa. Napintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masaanlangan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, ado na. Ngam nila ang Jordan tinakariknak iti kastoy, papa. Iso lang ti lalaki nga inayat ko. Juan, ang magkasaran iti mabiit. Iso nga awanin namnama nga ayaten na kapay. Ngamin, adan sa bali ti biyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Alahusto daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakes ken ka. Sana nasaya at akitan ti babae nga umin-inom iti arak. Bay andak kumala ang papa.
Kaya't ko lang ang mati makalipat. Wan nga matataal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa, Malala, husto daytan. Inkakat maturugan tapno makainanakan. Masapa ka pa'y mananasumra kiti tarabahom inton bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. At damat basol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawatak mat ni Jordan. Kan may sa, pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko. Tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at ngay nararamid na kanya. ti amok akit si katidakda kamaten na nga ikalay sana. Apaman amalpas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam-am mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiak ko. Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Sa dino nga iti papanam balasang ko. Mapana kun iti Amerika iti mabiit, auntie. Ururayak lang ang ti schedule ti flight ko. Idayak nga minan ngagtrabaho. Kasta gayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Diyak tumalipatan ti kinasaya at yo kanya. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani apo Diyos, ti kanayo namang tarabay king ka. Iti sa dino man apapanam balasang ko. Aging gayta, adupay lang ti agdamdamag, no kumusta kamin kani Jordan. Kat tisungbat ko, masaya na siya sa piling ng iba. No maminsan mapanpanonot ko, kasano nga ta no jak tinulungan idi. Kasano nga ta no jak pinabuludan kan inikkan iti kwarta agastusan na. Nakastrek nga ta iti serbisyo. Ita Miss F, jak mapaglibakan. Ano makakitkita ak iti naka-uniform a police, may palagip amin kanyak tinapalabas. Agis isa maklatdan nga agwing-wingiwing, gapu iti napalabas mi kani Jordan. Daytoy man tipadas ko ajak topolos malipatan. Toy pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Nasakit man kan narigat tinaglabasam, nga masapol nga ag-move on kan. Kunada nga rodan, amin abanag ket adarason no apay amapaspasamak. Patsek, adakdakkel pay a bendisyon ti agsubliken ka, kasukat ti sakripisyo nga inpaay mo kani Jordan. Luktam nga rod ti pusom nga agayat manen, di mo ipaidam ti ayat iti bagim. Mamatiak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki apod no amang ipatagken ka. Alakastan pagayam Kate, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan.
Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti Nagan Aleyo, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti Nagan Aleyo. Siyak ti may katlo kada kami alima nga agkakabsat. Panagtalon ti adda a pagbibiyagan mi. Idi naggraduarak iti high school, jakon nagtuloy pa iti kolehiyo, ta tinulong akon ti amak nga agtalon. Uray marigrigat kami laeng makunak a naragsak kami. Ngamin natal na ti biyag mi. Awan ti wifi, adayo kadagiti mall. Awan ti baro a gadgets, awan ti branded a kagawaan mi. Naragsak kamin kadagiti simple laeng abanbanag, presko ti angin, dagiti laeng uni ti kuliglig, binlit, kan agduduma nga ayop ti mangmangagan iti agmalem. Kastoy ti biag mi ditoy probinsya. Agingga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Isu ni Aileen, agmay maysa nga anak ti diadal a kinaubingan ti amak. Ditoy kung arudan arugyan ti agsalaysay. Kastoy man dagiti pasama. Hey! Hey! Nay, ada babae nagturong dito eh. Sapay nakabestida iti puraw. Hi, si kakaditi anak ni Mang Ramon? Well, ma'am, anya ka diti maipaay ko kada kayo? Si Kamat, nakapurpurmal ka nga agsasao. Ailin ko nang kumalatan kanyak. Okay. No, iso ti kunam. Di, iso, Aileen. Agyaman na, Cleo. Ni, ambong pa yung tinagan ko. Sino ka nga minaya? Ken apay nga da ka dito eh. Da kami ti akin balay iti Blue House nga asidag iti balayo. Kasta ka di? No kasta, si ka nga rod ti ibagbaga ni tatang nga anak ni Sir Roberto. Husto ka, Leo. No kasta, talagang nagnaad kayon dito eh? Wan, naikat ngamin ni Papa iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Ang subli ka no amang isuro dito'y probinsya. Na-stroke mo't ni Mama. Iso ang nagdesisyon dang agawid kami pailaang dito, Isabela. Kastagayan. Wan, o sige ha, agawid akpay. Amangan no sapsapulan na ko ni Mama. Baliwan tanto manin ti agsarita. Nice meeting you, Leo. No kasta na pan nakagayam dinanon ni Aileen ni Jay Talon itay anak kaw. Wan tatang, naklaatak nga rod. Kung naklakid din no asino ti babae asumong sungad, sapayan nakabistida iti puraw. Napintas ti anak ni Roberto. San ka day? Wan tatang, napintas ni Aileen. Iso na lang tamadlaw adim makkali di syudad. Napudaw, kan madlaw asaan anay ruwami tirikat. Wan, di makil ngagpaiso jay syudad. Nakita mat, sa nakas kadagiti na duma, ang nakarartay. Simple lang ni Aileen, nasingput pa'y. Nadlaw kumot day tatatang. Sa nakas kadagiti na duma suplada. Husto ka anak kaw, di makil jay syudad kas nakita mat. Napanijay talo na nakachinilas laang. Wan nga rod tatang. Nakasaritak ti ama na. Naikat ka no iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Iso nagawid dan ditoy. Inyawid na kano ida ditoy. Tapno makalang apda kano mat iti prisko nga angin. Nang runa ti asawa na. Takas jay mata na stroke gayam. Wan tatang.
Kastamot lang tinaibagan ni Aileen kanya kitay. Awan amo na Aileen ditoy, malaksid ken ka. Iso apat siya, ngagsiningid kayon to adwa, anak ka. Hey! Hey! Good morning, Leo. Kastamot kan ka, Aileen. Sa dino ti papanam. Mapanak ija eskwelaan. Mapan ko itulod ti lesson plan ni Papa. Nalipatan na ngamin nga inala itay. Kasta ka di? O sige, agan-anad ka, Aileen. Agyaman na, Leo. Dumagasak to inton madamdama dito. Sige. Sige, lumabasak pa eh. Wen, urayik ti panagsublim. Dayjayan ni Aileen. Ure asino matalalaki. Talaga amaawis iti kinapintas na. Sakit madlaw na singpet. Oh. Iso lang ti babae ang nakariknaak iti kastoy. Iso na lang. Saan samot ang maibagay kenkwana ti kaskanya ka manalon lang. Nangruna ket di adal pa'y. Anya nga'y tilaban ko karag ti professional ngagdat-daton kenkwana. Ay, di kan agara paapay, Leo. Sigurado ang mapaay ka lang. Ituloy ko kit ti agarado. Iti kasta, at damalpas ko. Hey! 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 Masansan sabot taon ti panagsinsinnarak da Aileen ken Leo, Ramon. Wan nga raw, nadlaw ko matday tabakay. Di matay linti kanayo namang danon iti anak tay jay talaw. Noan niya lang atan ay ti pagsarsaritaan da iti inal daw. Kano saan mo't amatagtagari jay anak ta. Ay ket, dumalatamat siguro ano balasang ti kasangsango ti anak ta. Amangan mo't no ado ti istoryana no kasjay adu dua dalang ken Aileen. Di na pa'y lang arud armon ni Aileen. Tano ag ginustuda, di ag kalaysada kit dinadagaws. Si kamot bakay. Iti jay-jay kinapintas ni Aileen. Imposible nga awan pa'y nobyo na. Ay kat nobyo na pa'y laang manubilang. Saan da pa'y mo't anagkalaysa. Iso amabalin nga armon pa'y ti sabalay. Nulakit di takayat na. Agbagay danto pa'y kinilay yung anak ta. No napintas ni Aileen, nataer mo ti anak ta. Wanan niya. Ang ada nga ta posibilidad na ayakas tano bilang. Di kayat ko asawan. Ada nga ta posibilidad na nga ginustuda. Apay kit din ngay asaan. Nulakit dit ag ginustuda. Di pagkasarin tayo idan adagaws. Di dan ibaybayag, tapno maadaan tamutin iti apo ko. Kas jay Ramon. Amom, Leo, nagpintas man adang-danggan ti kinaulimak mo. Amom ka di, nga iti day taagalad mo, kat iyarig ka iti may nga arado. Anya? Apay mat ngayon ako ng tikasta, Aileen. Ngamin, naulimak, ngam no agtrabaho, naunag. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Awan, adakan kan amangawat itimbagag. Uray ngamin siya, kitjak matlaang amo ti kay papanan timbagag. Aywan, baka kayat mo tiyagpasyar di waig. Napinta si Jay. Sa dino abanda day talayo, asidaglaan ka di? Wen, asidaglaan. Mabalin mo matlang tiyagdi ko si Jay no kayat mo. Umay ka taipasyar ka Jay. Amangan mat no narugit ti danom Jay. Saan? Nalinis kat di Ngamin, nagtaod iti ubog ti danom ti waig. Malaksid ang nalinis, lalamiis pa'y. Ala,
Umay ka, tamapantay jawaig. Ay, orayan niya ti aramidak. Talaga ajak maalat iturog ko. Apay nga kastimat kan tiriknak. Jak mapunas iti panunot ko ni Aileen. Kasla iso akanayan ti makitkitak. Kaslamang mangag ko dagiti katawa na tunggal agsarsarita kami. Ay, panagkunak kat ison ti babae akayat ko amakaden na. Wen, ison ti babae akayat ko nga asawaan. Anya nga tanwag dato nakin ko na. Angam, ada nga taayan am namak no bilang. Makaamulitan. Inton bigat matla. Rugya akong dagdaton ken ko na. Awan mat siguro titakas na ipatas ko. No bilang man tadi nakaklunan. At least, naibagak tirik nakin ko na. Leo! Leo! Oh, Aileen, anda ka man. Wan, agin na nakapay Umay kapay aglinong dipikal kalapaw. Tag merienda kapay. Sige, mabit lang nga ron. Ay, sobra tiputot na. Naimbag man, tayo may kamanan. Wan, nangyagak iti merienda. Ati uminom kay ti danong. Agyaman na Aileen. Daytoy matitinapay. Inaramid ko dayta. Wow, banana cake. Wan, rama naman. Nagimasan? Agpaiso? Wan. Nadayo na imas ngam tilako da ija bakery. No kasta nga ron, mabalinak matan nga agi patakder iti bukod ka a bakery. Ay, wala. Pudno ka ding agar aram da jalayo kan ka, Aileen? Wan papa, apay ka di? Saan na mabalin? Anya? Anya ti kayat yung asawan papa? Anyan tulangan nga itipakanakin kain to nagasawa kayon. Ha? Di adal ka, iha. Isarumbay na lang nga rod at di adal met at tao ti pakiasawam. Saan kat, iti may saaman nalon lang. Papa. Jak kayat na jalayo para kin ka. Anya? Ang papa? Pangasim, tasan kumaanatangkan ti ulom. No agsasao kayo. Kasla saan kayo mat anaggapo itirikan. Kasla saan kayo mat anagtaltalon iti. Poston, mas nagtong palkay ti kayat ko, no di mo kayat nga agapata. Nawatam. No kasta, mangisuro kamot na kasi ti amam. Wan layo. Nasayat nga ano kasta. Kamodyanan na, pagisuro kamot langan. Wan, tapno may apply ko mat ati inadal ko. Una, congrats Aileen. Inino ta na matungtong palagi ti arapap mo. Agyaman nak layo. Aywan gayam, kumusta mo tin nga iti ayat may daton ko ken ka? Kinapod na. Saan nakaakayat ni papa para kanya? Anya? Day tatipod no. Angam ko namit ni mama. Asaan ka numat ani papa ti makiasawa? No di kat siya. Ha? Ba nag-apod numat? Saan ka di? Aileen. Kan may sa rebeng nalaang ka no asurutek ti ipit-pitik ti puso. Iso nga oray di nakakayat ni papa. Ilaban kulat na ti panagayat ko ken ka, Leo. Ha? Ay ayatan ka mat, Leo. Agpaiso? Uwan, nagbalin ka mat tan anapatag kanya. Nga oray nabiit laang ti panagamamot na. Panagriknak ngamin. Kat agbalinak anatalgad iti sidong mo. Agyama na, Aileen. Di mo lang amuno kasana ti kinaragsak ko ita. Kat itarik at doblyak pa iti aggagat. Iti kasta.
Mapanagnakak iti amam. Nagbidot dayto iti panang pagalnaken ka amaki ayan ayat kanya. Sa dino ti ayan niliyo bakay? Jakab mo lakay. Basta ti kunana, agkita da kanukin ni Aileen, ta itulod na kanu ijay ili. Itulod na kunam. Wen, agpamanila kanu tamapan ijay Cebu. Jakab mo ano itangaal daw ti bagbagana panang itulod na wano inton bigat. Agdardaras met ngamin apimanaw. Nay, apay. Anya tarami din na Aileen ijay Sibaw. Adda kanumat ng offer kan kuha na iti scholarship para iti master's degree. Full scholarship kanu dayjay ijay Cebu. Isumat tinaawatak iti imbaga ni Leo itay. No kasta pumanawen na Aileen dito'y lugar tayo. Kas lakastan tamapan nga rod mangala iti master's degree na ijay Cebu. Di ket kasanudan ngay iti anak ta. Ay ket damagam tuan ni Leo no anya tinagtulagan dakin ni Aileen. Tauray siya ket jakmet ammo Ramon. Kailiw kan tulakit di, Aileen. Oray siyak mat sigurado ang kailiw kan tumat, Leo. Kaano nga iti panagsublim dito eh? Day tatijak amo. Ngam ikarik nga agsubli ak tumat laang. Sige. Urayik nga urayan ti panagsublim. Laglagipam kumaakanayon nga addaak lang ito eh. Agur-uray ka na ka. Wan, Leo. Urayan nak nga urayan. Oh, Aileen. Ay ayatan ka unay-unay, Leo. Ay ayatan kamat unay-unay. Leo anak ko! Leo! Apay ka tinanang. Adda surat mo anak ko. Ha? Adtoy, nagkapukin ni Aileen. Agyam anak nanang. Ay katlo katamon at abasaem no anya ti ibagbaga ni Aileen iti surat na anak ko. Kasla mas excited kayo pa nga mitisyak nanang. Ay ayun magagaranak met amang mo no kumusta met tanjay nobyam ijay Sibaw. Alan, lukatamong tabasaem anak ko. Mabit lang nga rin tabasayag nanang. Kasla na bayag metten ngawan sumangsang patasurat manipod kin na Aileen bakay. Awanan tadametan Facebook kan Messenger. Ijay dan nga agkin-kin nuntakin ni Leo. Ay kastaya. Wen tanag-upgrade metten jay anak ta. Isugaya magimatang metten iti touchscreen na cellphone na. Wen, adayumit ngamin amay mayat ti Facebook. Tamakitam ti rupa ti kasarsaritam. Uray adda ijay adayon ni Aileen. Agkit kita dalata babaen iti video call. Saan akas iti surat amabayag asumangpet. Kadaanan nga style. Ide pailaeng tiyempo ni kupong-kupong. Sa bagay, mayat nga agpaiso ti teknolohiya ita. Tamay sa lang apindot kat makapagsarita dan. Makita pa iti rupa. Wen talaga dakulen ti nagbaliwan ti panawon. Adon ti automatic ita. Nabibiiten ti agkaraw. Taporo meten makina ti agtrab-trabaho. Nang runa ijay syudad. Adda ka di parikot mo anak ko. Ha? Kwa? Nanang? Manungal daw nakasta ka. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Madanagan ak ngarod nanang. Awan mo tin maawat ko nga awag wano chat man lang ko manipod ka ni Aileen. Ay katsikan at mangawag ijay nubya manak ko. Inaramit ko na nanang. Awagak. Ngam saan mo tin na sumungsungpat. Sana kas lady nga isupay amis mo ti umawag kanyak. Ultimo text kan chat kat awanan. Agsisin mo't langan kada giti chat kan missed call ko kinkwana. Ay kat urayam latan ang umawag anak ko.
Amangan mo't numakumikum laeng jay nobyam. Sapay ko mga rutta kasta ngagpaiso, nanang. Sigurado ka si kalangan ti mangi-deliver ka dagiti natang ijay ili anak ko. Di ka nagpakuyog kini Julius? Saanan, tatang? Sana balit tabasit lang mo ti mai-deliver ita. Kabaala akong dayjay. Sige nga, Rod. Agad ka iti panagmanihom wine. Uwan ka di, tatang. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Ta sigudan anaan-nad nga agmaneho to anak yo. Uwan matkit di O sige, panawan kayo dito eh. Inakon, tap na makasubli ak matla dagos. Sige anak ko. Tipawit ko Di mo liplipatan. Uwan, tatang. Aldaw gayam ti tiyenda ita. Isa nagado ti tao. Tangay nalpas kumatan ngayon deliver na itinatan. Mapana ko nagpalengke. Sa ato matang agawid. Ha? Kasla ni Aileen da dya. Wan, isong agpaiso. Aileen! Aileen! Ha? Ang damat ubing akatwana. Dajay, timalyaw. Payapayak. Ha? Nagisam lang, santo nagkaway. Aileen! Aileen! Ni, at lalaki adintang. Naging narakop kan, naging nagagda. Nadyayan. Nagkibindan. Kat naglugan day ti kotse. Nakasta... Adang kasawa ni Aileen. Anak da siguro ti ubing akinibin na itay. Nakitak ni Aileen, nanang. Tsak mabaling kag bitot. Talagang iso tinakitak iji palingke. Sigurado ka, anak ko? Wala nang. Sigurado ag. Kabisadok ti panagliklikod kan panaggargaraw ni Aileen. Kasya abistida ti suot na idi mo nang aldaw ang nagkita kami. Iso na lang, ta saan na po raw ti kolor ti bestida na anakitak itay. Anya ngay ti kolor ti bestida na anakita mitay, anak ko. Nalabasit, nanang. Nukas nga Rod, nakiasawan ni Aileen, anak ko. Kasta nga tangagpaiso, nanang. Patya ka kasta, anak ko. Kasta o ti panangpukaw ko kinkuha na itay. Tinalyaw nak. Ngam imisam lang. Surutak ko ma. Ngam apagkustumot nga dadimta nga lalaki. Kat nagkuyog da na pimanaw. Nakita ka naglugan da iti may sa akotse. Palag ko na katnaskan laang alipata mo ni Aileen, anak ko. Ana? Naundayan ti lima atawan a panangururay mo iti panagsublina. Sigurado nga dan pamilya na. Isu nga itid mon tinaan-anay away-awayan. Kastamatan kan ka, anak ko. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Nang namnama aklagayam iti awan. Maawatak tirik na, manak ko. Ngamkas iti nakunakon. Panawanan tapnulipata mo ni Aileen. Sigurado naragsakan dayjay iti sidong ti binukil na pamilya. Nga isuti ko na manakitam itay. Manang. Nalabit asaan ada kayo tinaitude nga para iti tungkal maysa. Ngamkit day, patyek amasarakam tumitlaeng ti babae aparaken ka, Leo, anak ko. Ita Miss F at damatan pamilyak.
at dandwa nga anak mi iti asawak. Isu na laeng tano maminsan at dagiti gundaway amalaglagip ko dagiti napalabas mi kani Aileen. At dagiti gundaway adamdamagak ti bagik no apay nga ta asaan kami nagkatuluyan kani Aileen. Apay nga ta ngamin ano maminsan ket masapul nga agpili iti nagbaetan ni ayat ken arapaap. Aging gayta jakpay laang malipatan tinaudi nga isem ni Aileen kanyak. Panagriknak idi ket kasla ada kayat na nga ibaga babaen kadagiti isem na. Ngaman yan ta saan kami metten a nakapagsarita pay. Manipod idi awan metten damag ko kenkwana. Ngem kit di kanayon ko nga ikarkararag asapay kuma taaddan to panawen nga agsabat kami. Iti kasta ket makapagkinumusta kami met. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Leo. Ken ka pagayam, Leo. Saan nga amin nga ayaten tayo ket ison ti para kada tayo. No maminsan, agbalindalaeng aparte ti biag tayo tapno mangibati iti adal ken pakalaglagipan. Itinagan ni ayat saan anapateg no siya sinno ti agbaligi wenno agkatuluyan iti maudi nga aldaw. No dikat no siya sinno ti nakasagana nga agpakumbaba wenno agpabigay para iti masakbayan ti tunggal maysa. Sapay la kuma tamataginayon ti kinaragsak ti binukal mo a pamilya. Alakastan pagayam, Leo, ket pagyamanak matunay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.